Ob niam txiv no mas yug nyuam coob tshaj. Yug tau yim tus me nyuam. Yog no tis xav yuav kuv kuj muag tus ib tug nyuam no, tus nyuam ntxhais no kuj muag kaum kaum thiab. Ib xyoos ob tug nkawd ob niam txiv no na. Yug ib nkawg ib nkawg, ob tug no yog nyuam ntxaib. Tam sim no tseem puag tus me me mos mos liab no thiab. Yog no tis xav tau hu xov tooj tuaj rau kuv. Nej tis xav tau xov tooj hu tuaj rau kuv, kuv tus nyuam no yuav muag. Coob lawm kuv yug tsis tau, muaj mov tau noj lawm. Cas neb mus yug nyuam coob luaj na? Ob xyoos ib tug, ib xyoos peb tus. Ob tug no mas yug ib xyoos yug ob tug nyuam, peb Hmoob mas yog ob tug no ob tug keej tshaj. Puas yug ntxiv lawm na, tseem yug tej tug thiab as? Kom koj txiv muab nyiaj yuav thaj noj los mas. Thiab mas yuav tsis tau maiv rau tag nrho mas yuav tau ob lub maiv xwb mas muab tso sib sib qev saib na. Ib niam txiv no mas heev tiag tiag, ib xyoos ob tug, xyoos ob tug mas tsis paub hais li los. Tseem hluas tes tab nyuam coob tag npaum, yog leej twg hlub tau mas xa nyiaj tuaj. Hais nej cov neeg uas nyob lwm qhov saib puas pab tau nkawd lawm, peb hais kom tseg mas tseg tsis yeej tseg no. Li no xwb cia kuv nrog ob tug tham seb ob tug puas hais li cas rau.